media atum aphan, neli ahin pen atum aphan, ning aklong pen kachoro pajir-iklo. Pini laso neli press meet along nangtum nangchetongdun apot. Pini aphrangsi abangke nangtum aphan nangpachiniji abangke ingtonte pin pen 1986 pen Hemprek kehang vangbom vangbom pen pining an ke ningkan 39 an plengtanglo. Lasi aningkanvang tame KASCOM, KSA, KARSA lapen Karbi Riso Dorbar atum alanglitum ingtonte pin pen Delhi arongsopi along alangtum Hemprek kehang Parliament ahut, aphongtin a-Parliament tame alangtum kaita dam. Lapen hala dak dharna do, lapen ke Prime Minister, Home Minister aphan binpur do pajirtap. Athe neli methang ta 1986 pen lo neli ta Hemprek kehang along kacherapdun. 17 May ASDC atum amahang pethekdet pen aphi Council, Karbi Anglong Autonomous Council kagherao, halaso ke DC Council pulo, Bidya Sing Engleng akehai, si CM dobomlang. Halaso CM kedobom ahut neli methang tame DC Council along gherao nangdun abang lo. Dhorom Teron, Elwin Teron atum pensi Council along hong an Bidya Sing Engleng CM dobom ahut dak an vang nangji pulo. Hala Council Secretariat campus along. Daksi Bidya Sing Engleng mata bang selang honta arjulo. Hemprek aphuthak tokjir pen nangchedondun nangji pulo. Halaso ta neli cherapdunlo kecheng. Vangbom vangbom ahut neli methang amat tame Hawaipul along train roko, laso train ke kapesang, laso asai angdeng keklem KASCOM, KSA, KARSA lapen Karbi Riso Dorbar atum, laso asai angdeng keklem ahut neli methang amat ta ering solo CRPF atum pen, lapen nelitum aphan nang pensi Nagaon jail along chiklo jonni ra isi neli tame phatek jang nanglo. Laso ajoine si Hemprek abangke neli tame non political party alongsi dokoklo. Sitame Hemprek abangke neli methang ta ingtonte ba Hemprek kehang bom atum along ke neli ajakong do-an ASDC puno, ASDC kachesong mana neli rapdunbom. Lapen ke KASCOM atum, KANCHASCOM atum, KSA, KARSA, Riso Dorbar atum un an ke neli cherapdun lapen neli CM mandet ahut Karbi Anglong isi aphurkimo lo lata. Train ahum si reserve pondetlo, bang 300 sose armu. Nelitum neli hem asor ta train pensi kedamlo. Hadak nelitum bang 300 sose armu hadak Hemprek apharman nelitum dharna dodamlo. Dharna dodamdet pen nelitum halaso ke Manmohan Singh Prime Minister nelitum chetongdamsi pinpur alo pikanglo. Neli CM dobom ahut. Lasi aphi BJP dunjui aphi tame, ba dunde ako tame Prime Minister aphan appointment ensi nangtum kachinilo, laso ke arjulonglo social media, Hemprek aputhak nelitum pinpur alo pidamlo. Laso aphi abangke ako bit non pen betai pho-an lo neli Prime Minister aphan, Narendra Modi aphan kachetongdam pen pinpur alo kepidam. Congress kedobom ahut tame neli along nangchipdun, nangdun D Aphing Maslai do, EM Surjya Rongphar kehai do, Usuk Teron do, George Milik ta laso nangdun MDC kali pusitame lapen ke hala Dera, Rijak Dera pen hala P Dili tame halaso ahut nangdun lapen neli pinpur alo pidamlo lapen nelitum ajir dingtui pen kachesong halaso tame neli Mansing Rongpi nangdun laso ke MLA lo neli pinpur. Laso atengsi alangtum aphan pini tame kebar thulo, neli ajakong do-an kedam kevang pen chenglok hadak kedo ke kethai aphan laso an ke nelisi cherapdunlo. Lapen KASCOM atum kedam an non an ningkan 11 lo neli CM manbom. Ta neli mandet pen ke neli abatai tin kedam ta neli alangtum aphan cherapdunde pinpo ave. Lapen abatai tin kedam an tame neli ajakong do-an ke alangtum aphan budi sore do-an ke neli alangtum aphan Hemprek aputhak si alangtum kachesong. Kaita alangtum kachesong ke violence pen kali, non violence pen, ingsamjin pen Mahatma Gandhi kejapon Bharat Sandhi kelong. laso kapelong ateng pensi alanglitum ta kachesong, lasi laso ateng pensi neli ta ning aklong pensi kacherapdun lapen ning aklong pensi kachedondun. Ladak puthot pini si tame alanglitum laso asai angdeng pini kedamlo, lasi neli ta non KASCOM, KANCHASCOM, KARSA lapen KSA, laso Riso Dorbar, laso tiripi asai hem along pensi alanglitum vanglo, lapen alanglitum aphan neliphan nangchetong nang pulo, neli alanglitum aphan ticket pijirdunsi neli non alanglitum aphan chibidai kangatsi neli non bang ketak nangtum aphan press meet along chetonglo. Lasi Hemprek aputhak tame neli alanglitum aphan kaita chetong ta neli pu. Pini arni anta neli KASCOM, KSA, KARSA atum aphan, Hemprek kehang asong atum aphan neliphan election ahut nangcherapdun nangji. Ne non tangka poisa nangcherapdun pen chenglok nangtum mo election vote kejok ta neliphansi vote nangpi nangji pu neli hanghepin lang. Pini arni anta neli election thurlo pu pen ke KSA, KASCOM, KANCHASCOM lapen Karbi Riso Dorbar atum aphan, nephan nangtum asong hoi pen nephan election nang-campaign dun nangji pu neli pini arni anta neli choningrire pin lang lapen neli choningri lapen ke Hemprek kehang asong pen neli pati pungpungte. Lapen ASDC atum tame alangtum ta Hemprek hangbomlo, chesongbomlo, alangtum aphanta nangcherapdun nangji pupe. Athe Hemprek pen political party asong ke ilitum abang ke laso ke pangvoi nangne pusi neli kamatha. Athe neli methang ta laso asong along cherapdunvek apotsi neli laso abang ke pati pungpung. Lake isi asai angdenglo. Non hini abang ke atumi PGR, VGR aso kachesong lake anuttin ta pinpur alo kipi ke anuttin ta a-right do. Anuttin ta lake kachesong nangji ba pinpur alo kipidam lake a-right do. Laso dambom dambom ahut je police atum hala kachesong atum aphan lason ketheng kechok pen abang ke neli nanglitum media hoi pen pini alangtum aphan condemn lo lapen pimremlo pusi neli nangtum aphan media hoi pen pachinilo. Lason asai angdeng keklem nangne, je anuttin ta democracy along ke kachesongji a-right do. Anuttin ta pinpur alo kipiji anuttin ta, lake memorandum kipiji anuttin ta lake a-right do. Lasi lason asai angdeng keklembom ahut la police atum mate law and order atum je riso ejang atum aphan lason areng ahuk kapiso abang ke neli ahin pen ke pimremlo pusi nangtum aphan pachinilo. Hini abang ke neli alangtum kachesong atum kejapon abang pine kechokche pensi lason kedokoklo. Athe nangtum mathatha, kechengsi ke dak PGR VGR along laso atimo abang ke nangtum chini nangji. PGR VGR laso alam nangkeklangrok abang ke hula President of India dak Sertalin kata apon manpeng alui sarpi hisap si kechopha apon Karbi Riso Nimso Rong Ajo katelon laso ningkan 50 kechok, Sertalin ningkan kechok. Laso ahut alangliphansi kachohan ponlo, lapen bang ta bang pu lamchak nangpilo. Amat laso ahutsi alangli ta Meghalaya ta kedamji, Tura kedamji isi asai angdeng alangli ta chibikoklo. Meghalaya damlo, Tura damlo. Hadak abang ke Kheroni isi a-chingki ding atum, Bihari atum isi a-section. Bihari atum hala dak governor kevang Hojai. Halaso governor ke Munia. Lunia. Lunia pu atum, Lunia pu atum. Halaso akhei atum dak governor dak ta Lunia, dak Meghalaya governor. Dak Hojai kevang ahut isi a-program ahut latum pinpur alo pilo. Je PGR VGR along kedo atum aphan ta longle patta pinangji, longle patta pi nangji. Amat latum abang ta ako chetong damlo hadak. President kevang ahut hala governor si appointment enpilo. Itum chinine, aphi social media alongsi theklongsi, theklong loklo hadak abang ke governor ma appointment president aphan laso pinpur alo pilo. Laso neli theklok pensi non ASDC Youth Wing, Lipson Kro kehai, Pemson Bey akehai, Kurson Bey akehai atum aphan chingvaisi nangtum laso aputhak chesong tha. Kosonsi PGR VGR along ke patta kepi longpo. Ta kepi un-e. Athe forest along le kehok tang. Lapen ke ako wildlife sanctuary along le kehok tang. Lapen institution along le kehok pon tang, kipi tang, allotment kipi tang. Lapen apar tame PGR VGR along le ke, longle patta pi un-e. Lasi laso pi un-e ba pi longle pu nanglitum ahin pen chesong tha pusi chingvai rapet si alangtum ta chesonglo, Diphu along tame alanglitum dharna dolo. ASDC Youth Wing, lapen ke Youth, lapen ke ako KSA, lapen KNC, alangtum ta chesong. Chesongsi dak det pen ako alangtum West Karbi Anglong, Dongkamukam Revenue Circle angkang si kapuri. Halaso Revenue Circle angkang along tame netum dharna do damji pusi, ne tame cherap dun dak. Alangtum dambom ahut dak Kheroni procession dolo, damlo dak pensi adim ke. Do pen alangtum ke dak ke PGR VGR along ke jok bonta longle patta pi longle, lapen dak kedo atum ta lake illegal lo. Lasi tharle nai pu ta alangtum procession damlo. Dongkamukam along alangtum ta ako Revenue Circle Office ta alangtum dharna dolo, neli methang mata permission pilo, hukum pilo. Lapen ke alangtum revenue officer atum halaso pinpur alo ta alangtum dengdunlo. Nangkachirui ahut bang 11 ne bang 20 ne abangphu atum aphan areng ahu pasolo, pasodet pen neli ta arjulonglo, loge loge neli SP aphan pulo, la kapeso atum aphan amen non mat nangpitha pusi, Lipson Bey akehai atum kaleksi bang 16 atum aphan amen nangpilo. Loge loge neli SP aphan, DC aphan hukum pilo. Non mat ingnang namo. Ingnang nang pen atum pen ajo ajo si arrest lo. Lapen arrest det pen aphi bang 16 lahai keklemvek atum aphan ke Kheroni thana along vang pen aphi arni abang ke alangtum aphan jail along pathailo. Lasi lake isi kachesong dolo. Lapen next arni ke ako rat chesong thulo. Rat mane la KSA, lapen KNC, lapen SC Youth Wing atum, Youth Front atum chesonglo. Lapen neli mata haladak council along EM, halaso EM la, non ke MP lo, Amarsing Tisso akehai, Land Revenue aphan toidunlo. Lapen apar tame ako la Dorsing Ronghang MLA aphan toidunsi, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along board a chairman kedo Sarthe Kramsa pen chenglok, Mohan Tisso akehai atum pen penang atum tame ta dunlo, dun pensi, hadak ke tongsi, hadak ke netum tharlepo pu, hukum pino netum tharlepo. Supreme Court order ateng pen netum ke lake tharlepo pusi, nangtum chechak no pu pen ta pangdak no pusi netum ta pangdak no. Laso det pen aphi neli dak all political party hanglo. Student organization kedo-an, lapen ke political party kedo-an, lapen ex MP, ex MLA, ex minister, ex CEM, ex EM, ex MAC atum aphan anta hang-etlo, lapen present MP, MLA, lapen ke EM, MAC atum aphan ta hanglaplo. Lapen Karbi Anglong organization kedo-an, akaprek kaprek organization, Bengali organization ta dolo, Bihari organization ta dolo, Assamese organization dolo, lapen ke belek belek asong kedo-an, inglong aso organization pen angtan organization ta hang-etlo. Jate mo aphi ilitum angbong communal clash abidet nangji aphan. Lasi ladak ke aron re pen kedo atum aphan PGR, VGR atum aphan katharle ni, dia asai angdeng si kedengji. Lasi kadokave ta chekroi sar nangji pusi, halaso chekroilo. Ghonta phli bek chingki chethan pen lam chepechoidet pen aphi. Lam chepechoi do, anut anut lam chepechoilo. Lapen ke budi sore en-et pen aphi. Aphi abang ke isi arai pilo Holiram Terang, ex minister. Alang lang pulo je high power committee seng nangji. Lasi hala high power committee seng nangji pulo, laso seng nangji pulo, laso ateng pensi hadak cheperailo, seng asenglo. Amatsi halaso high power committee sengdet pen aphi, halaso ke J I Kathar nangpudun lang, latum aphan thanglepo, te nalok apedo thupo, nalok ibi thupo lake, pudang pula. Pu, ante Langkaijan area lo bo, ke ho ladak Lamsakhang area lo bo binai, pudang nangpula. Hadak si dolipo bo. Lasi, labang ke mo aphi asai angdeng lo, seta non kechengsi abang ke ilitum high power committee seng nang, laso ateng pensi step by step ilitum klem nang lapen ke haladak joint press conference ta dolo. Neli dolo, Doctor Jayanta Rongpi ex MP ta dolo, J I Kathar amat ta dolo, Horen Sing Bey, halaso ke MP lang, alangli ta dolo. Kadokave do-et pensi nelitum press meet pilo, ladak step by step si nelitum isi pen isi pensi laso kapachunji aphan, hala committee pachingvai pensi nelitum klempo lapen eviction ke eviction klemvekpo. Halaso neli ningje daklo. Ta aron ateng pensi klempo. Laso ateng pen ke ilitum along ke law and order ilitum arideng ave. Hadak dunde chok ma sar dunlo. Nelong pen lok si dunsi bang pharo hini bak dokai. Hadak ta. Nelong kam nangklem dun rapet pet atum asen. Dunlo, atum bang thal o sar. A meeting ta Karbi Chingrum Amei pulo, Karbi de Karbi pulo nangphan si nangkangton lok si hadak ke pu meeting ta. Laso Tuliram Ronghang plangple man me lahai si ekdom nephan si nangton thuret. Te Supreme Court order dokok ke neli ta thangle no dagi. Lapen anpar neli notice ta pi-etlo, neli kam si klemlo. Lapen ke ilitum along ke law and order power ke ilitum along ave. Lake nangtum chini nangji. Dak ke law and order ke ave. Debate ahut pu DC, SP, IAS, IPS officer atum aron ateng nephan sar pu nanghang, nanghangpo lake. Lake protocol lo, ne cabinet minister ke. Seta je Karbi Anglong Autonomous Council pen je laso ka-eviction ji aphan, thidung eviction, halaso ahut je police military kehangji nangkepiji ajakong ke lake state government. State government si nangpiji. Lasi Langkaijan 1675 houses aphan neli hongni pherere pin pen neli eviction klemlo, state government ta nangchekroidunsi. Lapen ke Dudu Colony pen Khan Bosti pherere pin pen betahini neli eviction kurilo dak ta. Bhari bhari building, mosjid ta thepikpik, lahai ta fill up lo. Lahai ta fill up lo, lapen ke nangtum nangchedandet. OC aphan ta tehang varvang. Mukut Kathar aphan ta anong den varchet lo. Nangtum chinilo, laso ke Land Revenue Secretary Mukut Kathar. Hala si ke lo. Lapen eviction apart alang masi kapeklem unlo. Lasi la-an nangchedandet. Lasi dak abang ke thana ta dak masi kedo. Laso PGR VGR alongle alongsi thana ta daksi do. Laso PGR VGR alongle alongsi irrigation office ta daksi do, sub division office. Laso along ave. Lasi state government pen ta chingvai chingsai nangji, chingki chethan nangji. Amatsi aphi ke election dokoklo, code of conduct dokoklo, chiklo jonni abang ke klem longledetlo laso tai sai nangke. Election det pen High Power Committee pen nelitum chingvaisi kechengsi lo lake, hala High Power Committee ke nangtum chiniji. Dak ke non ruling government atum det le kedo kali. Dak kedo ke ex MP Doctor Jayanta Rongpi amat ta member lo. Ex MP Horen Sing Bey akehai ta member lo. Lapen non kedobom MP, halaso Land Revenue EM nang lata non ta member lo. Karbi Anglong kedo MLA bangphli ta member lo. Lapen anparta me Holiram Terang, ex MLA lata member lo. Ex CEM Johnson Bey amat ta dak member lo. Ex MLA Doctor Mansing Rongpi akehai amat ta member lo. Ex chairman MLA lo, Doctor Dhorom Sing Teron akehai ta member lo. Lapen ex EM lo, mate neli advisor lo, Elvin Teron mata member lo. Laso ateng pen nelitum cheperai ateng pensi haladak pulo je isi cell bohai nangpo. Ilitum chekroisar pen isi cell bohailo lapen laso cell in charge ke la Bakisa Terang, aphrang retired ARO lo, alangliphansi arpu pilo. Lapen KSA ropho aphan ta hang kachingvai. Chuke damta chingvailo, lasi laso committee ilitum ateng pensi chingvailo je dak ilitum along nangta gazette notification avelang. Chiklo jonni lo itum apiri dam. Je 1920 pensi survey kakori British government kedo ahut lang. Before independent, independent longle aphrang survey kori kori si 1993 si gazette notification do. Ta gazette notification dolo, a-map ta dolo, PGR VGR. Seta Karbi Anglong Autonomous Council along ta record avelang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council angkang along revenue circle phli do. Phuloni revenue circle, Dongkamukam revenue circle, lapen ke Diphu revenue circle, lapen Silonijan revenue circle. La along phli revenue circle along ta lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta laso gazette notification a-record ave. State government along ta piri damlo, land revenue department along. Lapen ke director land record along tame piri damlo. Ta laso apot akagos longle. Lapen anpar tame halaso ke undivided Assam, lake Meghalaya. Hala Meghalaya alongsi headquarter lo, hadak ta piri damlo, longle. Longle si ako itum chuke damtang ho chingvai thulo. Je Usuk Bormon pu IAS retire, alangli ke director land record, lake mantanglo, director mantang abang thulo. Alangphan le itum arpu pinang. Alangphansi arpu pilo, arpu kipi pen, alangliphan tokjir pensi pilo, alangli ta nangklem un pulo, alangphansi piri toilo. Lapen anpar neli ning phongphe ongsi, ako Guwahati High Court aphan ta, inut High Court klembom advocate aphan, hala aphan ta, ilitum Arleng amonit lo, hala aphan ta neli dak laso a-record kapiri vekji aphan isi appointment pidetlo alangphan ta. Council pensi tangka poisa nangpipo, ta nangri vek non. Dak Assam government along ri damlo, Meghalaya ta ri dam thutha, ako Calcutta ri dam thutha, lapen ako Bangalore ri dam thutha, pen Delhi ri dam thutha, laso record pusi alangphan. Moni sumkha election chepahai aphan nangtum pirthe klem, lale belek lam lo. Lake Karbi Anglong arat atumsi bang ingvai pong sai po. Lake. Lasi, la PGR amen pen, mane aphan boycott nangji. PGR amen pen, hemprek amen pen, border issue amen pen, mane aphan go back pu nangji, pine abang to, neliphan go back puta neli supporter ta duk mati. Kalima kalang. Lasi, lahai aputhak abangke, neli nangtum media hoi pen chiningrilo. Lasi lason asai angdeng abangke keklemkledetji aphansi, Karbi Anglong arat kedo-an, lapen song kedo-an, lapen ke kethek kere kedo-an atum aphan chiningrilo. Jat tame ilitum a-committee seng nangji puta laso senglo, laso asai angdeng pensi step by step ilitum chingki ponbomlo, lapen laso kapachunji aphan ke, kadokave atum tame hirjume nangpidunpo, lapen ilitum haiji, Supreme Court tame, High Court tame itum chedanbomji, lapen kington nangne, lapen itum a-right ilitum chelongji, lapen nangke Karbi Anglong arat ta, seta ilitum angbongsi, laso PGR, VGR amen pen politics kepathu nang abangke ington nangpo. Jeni ta ington tira seta ke party ta sob do-etlo mati a-committee ta. Dak ke ASDC ta dolo, Congress ta dolo, sob do-etlo ke dak ke. Dak ke, lasi, laso aphansi nangtum aphan chiningrisi, neli nangtum media hoi pen, pini nangtum aphan nangkehang. Pini dolang ma. Ti non ateng ke non, beta hining elo high power committee, non 14 si a-date do kachingvai thuji. 14 arni ako kali pulote 15 August aphi ke ko itum ingni thupo. Lahai gute documents long ma longle ma gazette notification longlo pulote, nelitum abangke lake thaklepo lapen state government aphan ta nelitum a-team pensi dam nangji pu nelitum cheperai-etlo. Chief Minister along deputation dam nangji, high power committee. Je laso PGR, VGR keseng ala katharleji aphan law and order nelitum aphan nangpidun nangji. police military nangpidun nangji pusi netum dampo pusi chekroilo. Hala high power committee mama lo do mo hetang thanlo dak ke, dak ke party jipupe pinlo dak ke. MLA bangphli, ex MP non kedobom MP, lapen Jayanta Rongpi, Holiram Terang, Johnson Bey, Doctor Dhorom Sing Teron, Elwin Teron, lapen ke Bakisa Terang, neli ke chairman lo. Netum si dampo, a-team pensi. Lapen chuningri dampo, Chief Minister aphan. Lasi chunji step by step si. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan kachuningriji abang ke nangtum media hoi pen. Non u kimi atum tame, ilitum 1986 a-movement ason itum kaita neli pu-erlo. 1986 a-movement ason ilitum repeat nangnelo. Kehang ke Karbi Anglong arat aphan autonomous state ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao atum arat aphan. Anke kachobong ka ahemprek kehang kapangtang atam ta asong japo, asong japi kedo-an asong atum ta Karbi atum angselo. Eta hemprek amen pen pathelok amat Karbi Yanjang mong si kachechok, kachetheng, hemri kachephri. Neliphan nang sap sop loke Mensing Phangcho, Kesop Terang aphan agari me kai hot, Sarsenot Rongphar Senot nang. Halaso neli sub central president nang Karbi Lo Charli Asong. Ne pulo kairi tikori Mensing, kairi kairi pulo hala Mensing Phangcho non dak si do. Amatsi nang kairi pu ha, pu ma Kesop abang me pada ludam choklo, ona nang pam soplo. Oso kathop batlo ta, nangkring ur po. Ekdom laso kajo ke kathop batlo. Lasi, ilitum a-history le langnam sinai. Nelitum Karbi Lo Charli Asong TDP along klemrappetlo, Central Committee. Kon Rongpi pen Dhiren Rongpi ason suri hajar along akereng kereng amatsi ingnang chek amat pathilot. Kithi ma lo? Karbi si kithilo. Komatlo kapithi? Karbi atum si kapithilo. Dei kopsi ahemprek kehang lo. Hemprek kehang amen pen eto mong si chebong, chechok, chepetheng, kachepithi, hemrit kachephri na do. Lasi neli pulo, kaita. Hemprek kehang amen pen ilitum 1986 a-movement ason atum repeat nangnelo. Kechok kechokche ana chepekeng na, a-platform do ke. Chingvai chingsai si, ilitum ke jarakam ta chunji. Ke kachingvai chingsai ta, along abang ke vangpo, dojoi jaipo. A-meeting jutje ko damthu juipo. Hala ta kethang ningjejepo. Aphi abang si ako, lasonsi klem nangji, lasonsi klem nangji. Lake political benefit kelongji aphan si klem. Methang jongjung political alle kelongji aphan si klem. Lasi neli puji abang ke, hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, lapen PGR, VGR kathangle pen chenglok ke, ilitum politics pathu nangne. Go back chipu nangnelo. Neliphan ta Team Karbi Anglong atum ta nangkekroi do. Alangtum aphan le atum ke kalo do, donai ta bang pharo isi hini, nangtum theklongpo, ba bang pharo thom, a bisi bisi ta. Nelitum nangkekroi ta alak amonit atum do. Kalima kalang. Lakh thom ra suri thomkep ra kethom amonit ke vote nangpilo mati, nangkekroi si vote nangpilo ke lata. Lasi nelitum along ta monit kedo ke ente. Lason si go back chipure chipulote. Lasi laso asai angdeng abang ke, keklemkledetji aphan si neli song kedo-an. Ethe ladak KSA chu kedamtang me, Ropho KSA ta hang. Ropho mane, malo la Samson a KSA nangledundedetlo last ke. Alangphan ke kevangji aphan ta neli gari bhara pine ke neli hala Mongol aphan si pusi pathailo. Nangphodundedetlo pu 12 baji si nangledun. Mirjeng Kro ta dolo, Jameson ta dolo, lapen ke hala Thomson ta dolo, alangtum ta dolo. Lasi hadak kachingvai sar pensi kachekroi alam lo. Lasi neli le kopine chepethek vongvongji pu kalilo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an kachiningriji abang ke ilitum mo non aphi sitame ilitum Karbi akhei ke jumu akhei lang. Ilitum ning isipet si do nangji. Kechok kechokche ke ilitum chepekeng ponbom nangpo. Ilitum lasi Karbi atum ke anuttin ta sedeng o-a, thek athek o-a, neli kaita pulo. Neli si ki-ir amen ke Karbi puke, Karbi are rough but intelligent. Karbi atum ke aphu ta lok tangcho o-a. Jata rap ta rap o-a. Lasi lahai ilitum 1986 a-movement ason ilitum mane klem nangnelo. Itum angbong chiputot. Electricity ta do, daksi do. Laso PGR VGR along le, alongsi, dak abangke, ako fishery department ta do. Daksi ako dak ke, hu, British atum pen kipikang. Nelitum ta sorkari gaonbura. British government kedo ahut, Karbi aphan ta pilo. Nangtum ke daksi kedolo. Aphrang aphanta kedo barim British government kedo, laso certificate ta do. Biren Enghi atum aphan kipi asari. Lapen Nepali atum aphan ta do. Hala British ahut pen ke, government kedo ahut atum. Lasi, laso kathaleji abangke step by step si klem nangji. Lapen ke election aphrang, ASDC, KSA, KNCA, la alangtum tame Chief Minister pen nangpachetong tha pulo latum chingki damlo. Chingki chethansi Autonomous State alam si alangtum pudamlo non Chief Minister aphan. Lasi Autonomous State alam puthak Chief Minister pulo lake neta chini pakalo ajir dingklui pen kachesong. Lapen ke non la CM do Tuliram Ronghang ta nephan kaita nangpupu, Hemprek aputhak, Autonomous State aputhak, এইটো reserve কৰিব লাগে, Johnson Bey ta dolo, Chandrakanta Terang akhai ta dolo, Daniel Teron akhai ta dolo. Lasi, halaso Sona Singh Terang ta dolo. Je Chief Minister, lasi la ta isi lo, lapen ke PGR VGR alam ta pulo, lake PGR VGR ta, lake tharle nangpo. Neta nangcherapdunpo. Laso nangcherapdunpo pusi convince pensi ilitum chingki chethan pensi tharle nangji non abangke. Hadak ta ephong lo. Drama eklem abangke, ke hadak tak ta ako, J I Kathar abang ta pulilo lake, laso Karbi Chingrum, PGR VGR ho, alam aputhak, laso kachingrum amei along kedun nangne. Netum ta ako ta, tarik 5 pen, tarik 6 pen netum chesong lipo, tarik 21 pen ako chesong thupo, hadak kedun nangne. Ako arnisi ta, atumi kedo atum along ta lata kedun nangne. Mama kedunji lake, lake APHLC ahok APHLC kalilo lake. Duplicate po pang. Phangphung APHLC lo pulo lake. Lasi PGR, VGR, laso katharle ta kachithi rong homa. Enga tumi nangtum chinilo, a PGR, VGR Karbi. Desi chingrum nangji, khei kachingrum nangji pu. To mesenlo. Ingte hadak a procession pensi, kevang pensi, Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back. Te Team Karbi Anglong along ta Karbi kali ma dak ke. Nelitum ta 26 a seat ta Karbi Anglong arat atum aphan nelitum aphan nangpehailo, ahirjume nangpidun si nelitum MDC, lata beta hini nangpehailo. Town hini. MLA kedo-an tame Karbi Anglong arat atum si nangpehailo. MP tame 3,33,000 amonit atum vote pi pensi pehailo. Kehaidet a vote 1 lakh 47 amonit atum si kapehai, kehaidet a vote la. Kelong ke total ke 3,33,000. Ante ako latum aphansi go back kepu, council si pinpur lo nangpiji, council aphan ako go back, Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pu ante alangtum a motive kopilo neli matha. Alanglitum a intention kopilo. Karbi chingrum nangji pulo. Karbi Karbi chinghon nangji pulo. Kapathe ke PGR VGR. Te PGR VGR anadim pen British ahut si ka declare. Ante latum election thurthe. Ingtang kring kring risomar ahut ke people on the PGR VGR alam avedet. Atum itum idi ka organize atum. Election thurlo. Inut abang hu Chinthong pen. Atumi neli pen, neliphan go back pu nangpuri ko neta Karbi pu kechipu abang. Hala ke kachingthur kethur ho Chinthong pen. Abhijit Kro along kerem do. Pak 200, pak 200 bak situ ke kelongdun. Pak 200 apar chok. Inut abang thurun thulo Hamren pen. Morsing Timung kehaidet si 3,000 do. Ora, nangtum record le la. Abhijit Kro ke first time lo pana vote kehai kelong ke. Aphrang aphrang ke ASDC ahut ta Sarim Bey pen chenglok. Sarsing Bongrung pen chenglok. EM manlo. Lapen Sarim Bey lo ASDC ahut ke. Laso aphi vanglo Prodip Rongpi bidai aphi kehai ta. Kaita 200, 300. 51, 54 ban along. Ta 2000 Abhijit Kro hadak pen nanghailo. Si record lo mati. Te lake Karbi kali ma lake. Lasi, laso issue aphan ke Bihari organization atum ta Kheroni along case pilo, lapen neli ahin pen mata Karbi Anglong Autonomous Office ta case pilo. Kheroni alongsi register lo. Kevang longte lake kenep lo. Dak alongsi vang te. Te lang ke hala Facebook pen ke hudak si do, misa si do. Lapen ke alang aphan ke lake dak pensi ke mane mane ko laso aphrang aningje pusi ko. Repeat bom mati ako Bihari dak ko la dak pen Facebook live an ko dak si chipi bom mati. Dak la aphrang Bijoy Chauhan ne Gupta ne lo pala. Pala det por Bijoy Singh aphan ta aphrang itum la tax department pen rungdamlo. Alang kajuilo. Alang chiklo jon throk aphi vanglo. Case ke register. Loge loge vanglo pulo loge loge neli beng choklo, loge loge jail bar choklo. Ingnangsi. Onan police atum sap lang ke, sap pik lang ke. Lasi hula ta Munna Chauhan name Assam le kevanglo pulote alang ke lake chingnang vekpo. Lapen la Bihari organization atum ta alangphan ke case kipi do. Atum ta. Bihari organization atum alangphan Kheroni thana along ta case pi do. Lasi alangli abang ke nani pen abang lo soyar lo la cholo. Methaning cham ason lake, alake yugar cholo. Ini.